Nir malä kɛ nhiam kä naath tin liɛŋ kɛ läri kɛ thok nɛn ti naath kä Nuɛr Online TV. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee ji̱ thiec jɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔn tin ba nuŋ kä Nuɛr Online TV bikɛ cuɔ̱ŋ malɛ jeki. Cu jɛ pär ɣöö jɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kä bi jɛ like kä bi jɛ nyuak bä kɛ naath tin kɔ̱kiɛn tin kɛn channel ɛmɛ kɛn kɛn ɛ ŋa̱c. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ, ɛn ruac banɛ liŋ ca lat ɣöö kuäär ni Da̱k Duɔ̱ɔ̱p bi cök ca lor kɛ tɛth lɔaac kɛ ɣöö ca kuany ala kuäär kä cɛ cop kä muktäbdɛ. Ɛn gua̱a̱th in ca jɛ kuany thi̱n jɛn ca jɛ kuany ala raan public service mi la kuäärɛ. Banɛ dup diaal ɛn kɔn tin bɛ la̱t rɛy muktäb kä min tëë thi̱n banɛ kɛ liŋ kɛɛl. Go̱rɛ mɔ bi jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn. Ca lat ɛn ɣöö ci Da̱k Duɔ̱ɔ̱p bi cop cuɔp rɛy muktäbädɛ, ca lat ɣöö ci lɔc naath tɛɛth kɛ jɛ kä ca jɛ lor kɛ tɛth lɔaac kɛ kui̱ muktäbä mɛn ca ka̱m jɛ kuäär South Sudan ni Salva Kiir Mayardit. Ɛn muktäbä ɛn ca kuäär Da̱k Duɔ̱ɔ̱p bi cop kuany thi̱n ɛ public service, jɛn ɛ kuäär mi bi cieŋ diaal tin la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn kɛ wä gɔyä rɛy wec kä South Sudan ɛ jɛn bikɛ la̱t ɔ. Kɛn lät tin bɛ la̱t thi̱n ɛn kuäär Da̱k Duɔ̱ɔ̱p bi cop kɛ lät ti lua̱k kɛ wec kɛ duɔ̱ɔ̱p cɔp. Jɛn bɛ lät kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn dee duel gɔ̱rä wä nhiam kɛ jɛ, bɛ ŋi̱eec kɛnɛ gaat duel gɔ̱rä kɛ la̱a̱t diaal bɛ kɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p ɛn gɔaa ni jɛn kɛ kui̱ duel gɔ̱rä. Jɛn bä bɛ lät kɛ kui̱ puɔlä pua̱ny, bɛ ki̱mni kɛnɛ nɛɛthni nath kɔn la ti diaal la̱tkɛ kiɛ tin la luɔrkɛ nath in kɔn tin tekɛ jua̱th kɛ la̱a̱t diaal ce̱tkɛ nath in kɔn ɛ rɛɛt kɛn na. Bɛ kɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p la̱t in dee ɛn thuɔ̱k duɔ̱ɔ̱p dan in gɔaa ni jɛn kɛ ɣöö bikɛ tëk bi kɛn ɛ kɛn rɛy duel wal. Kä jɛn bä bɛ lät kɛ kui̱ ga̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn ci raan mi bec bɛc dee jek kɛ jɛ. Jɛn bɛ polisni kɛnɛ naath diaal ti la ma̱a̱c ti la mɛc ɛ yieny ce̱tkɛ mi tëëkɛ duel mi ci waaŋ kiɛ tëë mi ci waaŋ kä naath diaal tɔ̱ tin kɔn tin dee emergency ni kiɛ tin kɔn tin dee tëk dee jɛ gaŋ. Wa jɛn bikɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p ɔni. Latdɛ jɛn raan public service mi la kuäär in di̱t ni jɛn ɛn tämɛ kɛ ɣöö bɛ jek diaal ɛn kɔn tin dee raan dee kɛ jek kiɛ citizen ni kiɛ naath diaal te rɛy wec kä South Sudan ɛ jɛn bikɛ rialikä mɔ. Bɛ lät kɛ dɔktɔri kɛɛl kɛ ki̱mni kɛ naath ti rɛɛt kɛ naath mɛni tin kɔn ce̱tkɛ wal cäŋ wäl mi ci jiääk ɛ jɛn ramdan bikɛ ŋa̱c ɣöö ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛ da̱a̱n di yɛn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö cɛ cop ɛn walɛ rɛy muktäb kädɛ mɛn ca jɛ kuany thi̱n ɛ kuäär South Sudan ni Salva Kiir Mayardit. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kiɛ ku jɛ nyuak kɛ naath kɔ̱kiɛn kɔ bi yɛn lät tin kɔn tin ba nööŋ kɛ yɛ kɛ thok nɛn ti naath bi yɛn kɛ cua mal a jek kɛ pɛ̈th. Ɛ jɛn gua̱thdan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n cu jɛ pär wec jɛ bi subscribe kiɛ bi jɛ like kiɛ bi jɛ share kɛ bi lɛr tin kɔn tin ba nööŋ kä Nuɛr Online bi kɛn cua mal a cu guäthni tin kɔn tin wäkɛ thi̱n. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bä bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuɛr Online kɛ bi jɛ kam nhial kiɛ bi jɛ naŋ nhial. Ɛ jɛn gua̱thdan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n bia tekɛ mal. Bye bye.